Ahí va Francia cargada porque ya se cansó. Usted como que va muy cómoda ahí. Acá la negra está relajada. ¡La negra! Ella es como toda chotica ahí. Ay, no, Francia linda, pero no te voy a cargar, no te voy a cargar. Ellos siempre se vienen a bañar acá en este charco. Va paso, penco. Y hoy va a ser la primer baña de los chiquitos. Francia, vaya chapote. Francia, vaya chapote. Scott va a probar el agua por primera vez. En verdad, yo nada más quisiera que cuando yo soy influencer me estén pidiendo pase de élite. A ver, sienta el agua, sienta el agua. Chapote, chapote. Scott, chapote. No, no quiere. Agua está como mugrosa. Vamos a probar con Francia Márquez. Oh, ¿está fría o está caliente? ¿Está fría? ¿Está fría? ¿Está fría? Ah, listo, ya. ¿Estaba buena o no estaba buena?